Kok baru masuk TV channel lo subscribe kadi like kadi bell icon sih. Ciri ketawar tui tolai mani funga ciri ketawar tui tolai mani nayana hingga nong tabuk tui kotono funugana khwai nodi tui toroi tamung phaja hingga nailean phari hingga sati hui mat nong wari sek sek funga ciri tini busamani fung kaham good morning nong jang na bagi tui kotor bai nasigai hingga phari tui kotor nahan nailean hingga ang kisah hasal ni bagai kayang sudah phaja hingga angan no ganawo ketawo hingga iko obo anok tola jora sokpaikya tui aste aste bari tongo hingga jeng tak thalainai ayang je tui tormani tui marukung digi ciri ha tui kotor kunan bagai yang tabuk harpek khimui thang tongo norong nai manana iko kheto harpek khimui thang tongo tui kotor nailenjon bagai hingga te bayang dol dol phai tongo bongno phunungan ang nong no tui kotor nailenjon hinai dol dol thalai tongo hingga te kheto harpek khimui thang tongo erpore tui marukungo thangi nailenai ang tui tormani jaga sokpaikya kheta oro nai naileyana musuk tui torkha pakha salbo kadai katui nai nei tui bo kotorma kai tor tongo te phairek nongo tui norok nai tong yong rong maloi ma saimalian saka ang tui kani kasaro busajak naidi ang tui kani kasaro busajak hingga tui busuk tor tongkha aron anok hingga naji takro bukrok khwai nodi toroi sinyang pla deng dongkha hingga thang dong te ba tui nainyan bagai ta thanai birijo wati bo pena bini phai dongo wati kai mo gangkai kaisa nala kotor hingjago yang tui mani tui saka kai phayo yang tui man tui yang phayo khai mo nala pungo nala ni no khetoro tui thangai tui aste aste tor tongo ngai mo tak tui phaidrop arambong tongo ngai tini tui torman karon kai ayang sakani chakma gat ban charok angkai sinyango pla tongo yang tabuk khetoro khanja timar saka khetoro timar buat thang tongo nong no tui kotor khwai no ditor kangai bahayeng pungna bagai ngai nai tong de tau thalai dong pimawo tui nai na bagai phade ngai seng timar pungo phai sok paikya oro muke tung roglom tong baikya sairi digi ngai tabuk biris gana thangai nok no biris tei kahwai puno gana nai tong de kok borok naitok TV channel no subscribe khaide like khaide bell icon sinde ngai phade seng tabuk tui kotor tor phalai mani nai layana tui marukung rukung seng thalai tongo sok paikya tui kotoro tabuk nai lainai muke tung roglom ui tong baikya ngai tabuk tui kotor nainai nok engkai norong nai tong de ang tui marukungo phai sok paijak engkai norong nuk tong khana tui kotor ma belai no engkai oro kangro bari rok jotono tui lom thambaikya tui lom boi kobang bang dongka ngangkai ang biriso tong tei ang khai tongo engkai norong nai de tui bul kai phai tongo nahari tui ma kotor ma khwai nodi wo bo engkai muke tung rok tui jotono lom thambaikya engkai ko tui ni shobdo nasing naide tui bahai ke shobdong tong gori tui shobdong tongo belai tui kotor ma norong nai de muke tung bari tui lom thambaikya jotono engkai borok rok kobang ma jotono nailai tongo engkai ayengo tui tormani borok rok nailai tongo engkai yango bo video rok khai tongo norong nukhuna video rok khai tongmani engkai tabuk iko naide tui ingko mani guri mani tui bahai ke guri oborok norong nuk tongkhana engkai kangro bari rok lom thambaikya jotono ro bari engkai nai tongde norok kok borok naitok TV channel no subscribe khaide like khaide bell icon sinde engkai ang biris krai kachai thang tongo tabuk tola dige thangai nai tongo norong nuk mangkhana tebo tui bahai ke thang tong engkai koron nailai tongo tui koto nailai tongo engkai tui bahai ke choli tong norok tebo nukhana nahade tui om thai guri mani engkai obo khwai district kolanpur
o jagao angkai kangrok bari rok lom thamai kya tui kini kesara kaisa nok tongo omo agi kran tongmani tabuk ran thangka angkai so yango tongo tebo tuima nai tongnai rok borok yango nasigi tui nailai tongo angkai phade sunglayan bong no borok to sin kok buji yak wansa kok singkai wansa kok ma sanai hai angkai sung tuima nailai tongo tui naklai lai iko yang tuima kotoma angkai sung naklai lai tongo borok tongo to kok borok to kojo to na angkai borok kok borok saimi ya bangla kok sanai angkai ang sung nayan bong no koita theke oro busai nailai tong ভাই তোমরা এখানে কয়টা থেকে দেখতেছো এখানে প্রায় 1 ঘন্টা হইছে আচ্ছা জল আর কি রাতে আরো বেশি আছিল আর কি তখন কিছু কমছে আচ্ছা এঙ্কাই বরক সাও মানে হরতে বতি গবংমা তংমানি গাং ফাই ফুফুঙাই সকয়কে এঙ্কাই সো বিরেস কনিকা সারা বুসাজা গাং এঙ্কাই নাই তং দিন রক কক বরং নাই টিভি চ্যানেল নো সাবস্ক্রাইব খাইদে লাইক খাইদে এঙ্কাই সিং তংগ এঙ্কাই yang te হিমলাই তং বিরিস এই ক বরক ngoi thanglai tong এঙ্কাই जों tawo yang thang tong Enggak obok fai no di bis norok nukna enggak di rok fai tong yang tei enggak ang yang got di bis so enggak norok yang naik tong enggak di rok fai tong enggak ti kotor pukaram nang tong tahun bagai kotor enggak di tong yang di fai tong enggak di pelai yang tong enggak nukna yang tei ti kotor enggak ti kotor nai lebih ya thalai sini phade tai kisa Engkai tuima tui kotor nai lebih ha tabuk no thalayana engkai an chehara okisa nai de tuima rokungo tui mal tongma jagago engkai tebo yang tui tor engkai tebo wati wai tongo phun rok si tongkha nai malia thang si nai do engkai ang thang tongo tabuk nogo paikha bidu khaibe kya engkai nogo thang tongo engkai norok nai lai di kok borong nai thok tv channel subscribe khaidi like khaidi bell icon sindi engkai tabuk nai nai de tuima tui kotor himui thang tongo ang engkai paikha ti sabaikha bridge nah nai di engkai lori tongo abon bagai thigin yang tongo engkai nukna norok bridge kolok ma yang tui engkai saito tui kotor nukna engkai nai de muktung bari rok jotono lom thamai kya obo tam tamo kangro jingga phantok bari rok jotono lom thamai kya potol bari rok Angkai kabangma sabji khetorok nos tong thamai kya kabangma nos sabji gorok mugeteng bagan rok kabangma nos tongkha norok nuk tongkhana tui torui obo yang engkai ang tabuk nong no tui kotorok phunuk bagya thangai tongo nogo bike engkai tabuk ang thang tongo nogo nong no tui kotorok phunuka khwai no di tui busuk torkha engkai kaham norok mugeteng bagan rok nos tong thangka engkai tai kini bazar bar borok rok mugeteng plangai bazar thang tongo phai tongo engkai ang bo bazar ni bilai kaisa bike kai phai tongo borok na